hatana nangkin. Ima torop pe ale dongan na marmasak sandiri. Ah, elek ma lae. Ba, dibokkon tuak i. Minum ma hita. Mantap do bah. Nah, dorbu, dorbu, nah. Ai aha pe lae nga godang minum sian barbua. Ah, pantasan songon na marmera bohim bah. Au do baoana parjolo. Songon na so pas do, ulangi so ah. Coba, coba lae. Lae maju manar. Oh. Au do baoana parjolo. Sekali lagi. Diida ho di portibi on. Ho do gabe panggoaranki, jala ho na rap manjual goar i. Au do baoana. Pas aja, pas aja, so na pas, so na pas tak ida lae. Na pagodangku di inum lae. Nga nangkin lae di bariba lae maka. Ah, mau peta. Anggo songon on do lae. Ah. Cuma mangulak lah. Ah, toho bio. Ba mulak pe jadi lae. Maksud ni lae ba songon dia do. Ba maksud ni lae do ba. Ah. Ope oleng-oleng ko mardalan ko ah. Lae do na oleng ni. Agu ya mang. Ah, mulak ma coba, mulak. Ah, toho bio. Unang jo mulak lae, gratis dia lae. Ada sop doamu? Mulak. Soto, soto, soto. Ah, ada bahasa tadi merta dai. Oh, oke, gratis separi dan. Tapi kamu merta. Dalam bilang, saya buka salah salah. Paudul ma jo. Paudul jo. Paudul jo. Topik pe, aha pe, sodo. Dia do roha. Hape tuak on ni so nitabo hubereng on. Ima nangkin tulang, pas marende hami kan dipasala-sala imana gitar. Ndang tahe, sian parjolo pe nangkin nga mabuk ibana sian an. Alana utuk pe telu lilin nangkin di so sampe habis. Hape kompak do hamu padua, hamu do tu dolok tu toruan. Ai dia do ai gabe maila iba. Ah. Angka na marale-ale dak sesongon. Dia do huroha. Boasa gabe aha. Patenang jo. Ah. Parjolo nangkiningan. So, bege jo hatangku. Oke, oke. Ai molo hubereng, kada burju do hamu padua. Hape gabe marsoali hamu. Hape nangkin sambaribanku bege, nangkin pajumpang do hita. I do. Hape dung rap hamu ni gabe marsoali. Aduh. Ai molo on ma intina, molo tuak on ingkon do gabe mambaen persatuan. Ndang gabe aha, tangihon hamu padua. Ingkon persatuan do tuak on. Molo tung godang pe minum, nah, dipasomat tong angka pardalanan, unang gabe adong angka na aha. Ingkon persatuan do tuak on. On gabe perbedaan. Ingkon beda do hita sian na asing. Tuak adalah persatuan. Prinsip on i. Boha, boi do terima hamu? Terima, Tuan. Boi do ho tingkos, boi do ho tingkos. Nah, di hatingkosanmi boi do gabe sala. Di hasalaanmi boi do gabe tingkos. Boasa, dia arti ni na humaksud i? Nah, molo nga minta maaf ho nangkiningan? Ndang dope, Tulang. Ah, minta maaf ma jo tong ho. Baen, salam jo. Hamu angka na marale-ale. Angka na hurang toe ma. Salam disi, Lae. Olo, Lae. Sama-sama. Salam disi, Lae. Olo, Lae. Nah, jadi di bagasan hasintonganmi boi do gabe sala ho. Di hasalaan ni donganmu tong boi do gabe tingkos. Boha, cocok do tarjalo rohamuna do? Cocok. Antong tama jo. Boha, boi dope aha ho sambung on. Boi do tenang ho. Boi, boi, betul. Boha do hira-hira? Baen, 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 sirap, sirap. Ai au sai songon nga pola loja mardalan. Jadi au ala ganjang dope pardalananku. Ai uripku do nangkiningan ndang jumpang be dohot hamu, aha be jumpang hape songon hamu. Jadi nga biasa hamu hubege marale-ale. Jadi dos ma rohamu. Tetap prinsip tuak adalah buat persatuan. Oke? Oke. Nah, jadi au mulak do so, so hudalani do pardalananku, dao dope pardalananku. Tusan dope, naeng manuju tusan do au. Ai bagak inna isi nian i ma, aek terjun Pandungana. Naeng tusi dope au. Olo, hape sai songon hamu kan, hita anggo hamu. Jadi hurasa, permisi ma jo ate da.